si benaken kebaktinta, kata pengalo-ngalo ras limo. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas kebaktinta, mari dage sidekehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Mari sibegiken momonta. Si pemena, e me ibadah live premier i YouTube minggu si lewat enggo erdalan alu mehuli. Si peduaken, iajuk kita tetap mengikuti ras ndalanken arahan pemerintah kerna social distancing bage pe physical distancing. Si peteluken, budayaken pakai masker. Si peempatken, i bas Minggu tanggal 10 bulan 5 2020, kita kebaktin i rumah masing-masing. Kata Dibata ipeseh arah live premier jam 9 WIB erpagi-pagi, ielai pendetata Rencana Sinulingga, S.Th. Si pelimaken, kolekte i bas kebaktin Minggu, perpulungen jabu-jabu, bage pe nehken persembahen persepuluhen minggu kedua bulan Mei 2020, banci sitaruhken tare amplop si setorken man pertua ntah pe diaken setempat, gelah isehkenna man bendahara perpulungenta. Banci ka setorken setiap wari Jumat i gerejanta man bendahara perpulungenta. Si peenemken, kerina berita-berita si lewat i bas gerejanta banci sipepayo melalui PDF i bas WA Runggunta si isehken sekretariat. Enda me momo man banta wari Minggu enda, bujur ras mejuah-juah. Turang ras senina i bas Tuhan Yesus Kristus, manusia itepa Dibata guna muji ras mperbadiaken gelarNa arah perukuren, pengerana, ras perbahanenta. Arah Minggu Kantate enda, ibabai kita lebe ngejapken ras ngidah keleng ate Dibata si jadi ulu keriahenta guna nehken puji-puji. Sebab kalak si ngidah kiniulin Dibata nge si ngasup muji ras mpermuliaken gelarNa. Mari dage kita ngadap ku Ia alu pusuh si ersikap guna ngidah kiniulin Dibata, ras alu pusuh si dem alu puji ras pengataken bujur. Mari sipuji Tuhan, ndai kita arah Kitab Ende-enda nomor 399 ayat 1 ras peduaken. I bas gelar Dibata Bapa, ulu kerina kiniulin nggeluh. I bas gelar Yesus Kristus si metunggung ngaloken puji-pujin, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si ngajari kam muji Dibata alu mehuli. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Kata Kristus si dem alu kebayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu, siajar-ajarenlah kam alu kepentaren. Endekenlah masmur ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Kolose 3 ayat 16. Erpalasken kata enda, sipuji Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 271, ayat 1 ras 3. Berita kerna perbahanen Dibata. Andiko seh kal muliana Dibatanta, iaturkenNa doni enda seh maka sikap kal jadi ingan nggeluh man kerina tinepa. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah terang si ersinalsal, arah embun ras angin si rembus. O kam kerina tinepa, pujilah Dibata si Mada Kuasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah lau maler si meciho, seh maka kerina tinepa lanai muas. Haleluya, haleluya, haleluya. Kemulian Dibata teridah arah deleng-deleng si meganjang, juma ras sabah, sinuan si meratah bage pe page si enggo megersing, bage pe kerina rubia si meliar ras asuh-asuhen kerina itepandu alu mehuli. Haleluya, haleluya, haleluya. Kinata kegeluhen manusia ras pengakun dosa. Tuhan enggo ncidahken kemulianNa arah kerina tinepaNa. O Tuhan, dosaku namboi mataku, guna idah kemulianNdu i bas kerina tinepaNdu. E maka la aku ngasup muji Kam. Tuhan enggo mpetangkas kiniulinNa i bas diri manusia. O Tuhan, megatilah gejap, maka aku itepandu mulia mehaga bagi Kam, seh maka la turah ukurku muji Kam. Tuhan enggo mpekenakenna kegeluhenta erkelang-kelangken temanta manusia, bage pe arah kiniulin tinepa si deban. O Tuhan, megati lepak ateku, subuk nandangi temanndu manusia, bage pe nandangi tinepandu si mehuli enda. Lupa aku muji gelarNdu dingen njagai doni enda. O Tuhan, alemi kal dosangku. Marilah siakuken salah ras dosanta man Dibata arah ende-endenta nomor 394, ayat si pemena ras si peduaken. Berita kerna pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man bandu, kerina kam si ngakuken dosandu. Nina Dibata, "Kutamaken me undang-undangKu ku bas pusuhndu, janah Kusuratken me i bas ukurndu. Kulupaken me dosa-dosandu ras perbahanenndu si jahat." Bage me nina Dibata man bandu kerina. Amin. Sipuji dage Tuhan i bas dosanta enggo ialemina, alu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 402 ayat 1 seh 3. E maka genduari seh kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si kari jadi penumpak-numpak ku bas khotbah. Pengogen Kata Dibata si pemena bagi enggo iaturken i tengah-tengah gerejanta, e me kap Ulangen bindu 31, menaken ayat 14 seh ngasa ayat 22. Mari sipepayo Pustaka Si Badianta, si den ras-ras, Kitab Padan Si Ndekah, Ulangen bindu 31, menaken ayat 14 seh ngasa ayat 22. Iogeken kami man banta. Perentah Tuhan si pepudina man Musa. Kenca bage nina Tuhan man Musa, "Lanai kam ndekah nggeluh. Lebuhken Josua, baba ku Kemah Perjumpan, maka banci Kubereken man bana perentah-perentahKu." Lawes Musa ras Josua ku rumah, ku kemah e. E maka teridah Tuhan man Musa ras Josua i je, i bas binangun embun si pajek deher pintun kemah e. Nina Tuhan man Musa, "Lanai ndekah mate me kam. Kenca kam mate, bangsa enda lanai setia man bangKu, janah ilanggarna perpadanen si Kubahan ras ia. Itadingkenna Aku, isembahna dibata-dibata kalak perbegu si ngiani negeri si nandangi ibengketina e. Adi jadi si e, tentu merawa aku man bana. Kutadingken ia, e maka kernep me ia, melala mara si mesangat jadi man bana, jenari maka ietehna maka si e kerina jadi man bana erkiteken aku Tuhan Dibatana lanai ras ia. E maka la aku nggit nampati ia i bas paksa si e, erkiteken enggo ibahanna si jahat dingen nembah ku dibata-dibata si deban. Genduari suratkenlah ende-enden enda, ajarken man bangsa Israel, maka ende-enden e jadi saksingku man bana. Kutamaken ia ku negeri si dem kebayaken dingen mehumur, sue ras si enggo Kupedahken man nini-ninina. I jah banci ia ndatken nakan bagi ate-atena, janah ia nggeluh i bas kesenangen. Tapi nilah me ia, isembahna dibata-dibata si deban, itulakna Aku, ilanggarna perpadanenKu. E maka melala mara jadi man bana, tapi ende-enden tetap iendeken si nusurna, jadi saksi ngelawan ia, sabap genduari pe, ope denga Kutamaken ia ku negeri si Kupadanken mereken man bana, enggo Kueteh perukurenna. I bas wari e ka isuratken Musa ende-enden e, janah iajarkenna man bangsa Israel. Seh jenda kata enda ndai, ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna setep-tep wari. Haleluya! Ertoto kita guna Kata Dibata si seh man banta i bas paksa enda. Ras kita ertoto. Terpujilah Kam, Tuhan kami, Kam Tuhan kami si erkuasa i Surga ras i doni, Kam Tuhan kami si mada kegeluhen kami. Malem ate kami erdibataken Kam, sabap keleng kal ateNdu man kami. Kegeluhen kami tetap ijayam Kam, kegeluhen kami tetap iarak-arak Kam. Ermengkah ate kami, Tuhan, i bas wari enda pe, iatankenNdu denga kami lako ersembah man baNdu. Gia kami ersembah i bas rumah kami masing-masing erkiteken virus korona langa erkedungen i bas ingan kami tading enda. Tapi bage gia labo ngkurangi maknana kami ersembah man baNdu. O Tuhan, i bas kami ersembah man baNdu, i bas kebaktin perminggun enda, makana ate kami ndengkehken KataNdu si badia, KataNdu si badia si enggo isuratken i bas Pustaka Si Badia. Berelah dage KesahNdu si Badia ngajari kami, peangkaken kami kerna KataNdu, kerna sura-suraNdu ras peratenNdu, guna idalanken kami i bas kegeluhen kami, maka ketuahen kami i bas kegeluhen enda. Tuhan, pengasup pe kemahenNdu nehken KataNdu, sabap kami kerina perpulungenNdu enggo sikap megikenca. Ertoto kami ku Kam, i bas gelar Tuhan Jesus Kristus, pematang tuah geluh kami. Amin. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan Jesus Kristus, Kata Dibata si jadi khotbah i bas wari Minggu si badia enda, emkap Minggu Katante enda, emkap tersurat i bas Kitap Padan si Mbaru, Kitap Ketangkasen, bindu 12, menaken ayat 10 seh ku bas ayat 17. I bas Kitab Padan si Mbaru, Kitab Ketangkasen bindu 12, menaken ayat 10 seh 17, nina bagenda kata Tuhan. Jenari kubegi sora megang i Surga nina, "Genduari me paksana Dibata ngkelini bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Mesias si padanken Dibata e pe ncidahken kuasaNa. Sabap si nalahken senina-seninanta e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata suari ras berngi enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu kata Dibata si isaksikenna, janah senina-seninanta e la engkelengi kesahna seh mate pe. E maka, ersuraklah, o Surga, bage pe kam kerina si ringan i bas. Tapi andiko cilaka me doni enda ras lawit, sabap Iblis enggo nusur ku kam, janah merawa ia, sabap ietehna maka kentisik nari ngenca kesempaten lit i bas ia." Kenca ieteh naga e ia enggo isampetken ku doni, iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai, tapi man diberu e ibereken dua kabeng rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku ingan i taneh si melungen. I je ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa, ras setengah paksa ndauh i bas nipe nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari kempak diberu e. Atena ngombakkenca, tapi isampati doni diberu e. Talang babah doni enda, jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kal ate naga e kempak diberu ndai. E maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban, e me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata sue ras si ipetangkas Jesus. Seh jenda me kata Dibata si jadi bahan khotbah i bas wari Minggu si badia enda. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, mejuah-juah man banta kerina, i ja pe kam ringan perpulungen GBKP, selamat wari Minggu, terkhusus man GBKP Darussalam Medan. Tetap sikataken bujur man Dibata, sebab keleng ate Tuhan la pernah erleka ras kita, radu pe ras pengarak-ngarak Kesah Si Badia, si mereken gegeh, ukur, semangat man banta i bas kita ndalani kegeluhenta. E maka bicara lit pe virus corona COVID-19 si langa erleka i bas kegeluhenta, la kita patah semangat, tapi tetap kita ibere semangat, tetap kita ibere gegeh si rehna i bas Tuhan nari. Senina ras turang kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Katante. Katante ertina e me kap endekenlah ende-enden si mbaru man Jahwe. Banci sinen i bas Masmur 98 ayat 1, bage pe Jesaya 42 ayat 10. Jadi arah bahan khotbah enda, bage pe arah Minggu Katante enda, maka iajuk kita gelah ngendeken ende-enden si mbaru man Jahwe tah pe man Dibata. Senina ras turang, enggo ndai ras kita ngoge kata Dibata, i bas Ketangkasen, bindu 12, ayat 10 seh ayat 17. Memang, i bas kitab Ketangkasen enda melala simbol-simbol, lambang-lambang, janah mesera siakap ngantusisa. Nen kami pe i bas bimbingen khotbah si tulis GBKP, bage pe bimbing khotbah i bas UM nari, kurang enda ibahas, e maka agak sulit, agak unik i bas tangkas kitab Ketangkasen enda. Jadi amin bage gia, ipalai-palai kami nurikenca, si pemena lebe emkap kerna kitab Ketangkasen. Ketangkasen ertina mpetangkas. Adi bas basa Junani enda igelari apokalipsis, tah pe apokalipto, ertina tudung saji. Ertina membuka tudung saji. Jadi, mpetangkas si terbuni kerna kejadin-kejadin si nandangi terjadi i bas kegeluhen manusia i bas paksa si reh. Enda me enda kerina si suratken i bas kitab Ketangkasen enda. Jadi enda kitab Ketangkasen enda isuratken Rasul Johanes, Rasul Yesus Kristus. Ia salah sada si buang ku Pulau Patmos, i je ia dat ketangkasen i bas Tuhan Jesus nari, ipetangkas man bana kerna kejadin-kejadin si nandangi terjadi si ialami kalak Kristen i bas wari-wari si reh enda. Jadi enda isuratkenna sekitar tahun 80 tah pe tahun 100 Masehi, janah ialamatken man perpulungen si pitu. Adi sinen jenda perpulungen si pitu enda, isuratken je emkap perpulungen Epesus, Semirna, Pergamon, Tiatira, Sardis, Piladelfia, bage pe ras Laodikea. Jadi perpulungen si pitu enda, genduari enda emkap daerah ntah pe negara Turki. Jadi tupung e kai masalah? Masalah tupung e emkap makana asum Kaisar Domitianus erkuasa, ia sekalak antikristus. Ia ersura-sura guna ngkernepken, melenyapken kerina kalak Kristen i belang-belang daerah kekuasanna. E maka kalak Kristen iayak-ayak, ipeburo, adi idat, e maka iligasi, ipenjaraken, deba itamaken jadi nakan singa, ras deba iadu jadi gladiator, bahkan lit itutung pe geluh-geluhen, bage pe ntah ibelgang geluh-geluhen. E maka i bas kecibal si bage rupana, makana la kurangsa kalak Kristen si mersoken kinitekenna, si nadingken kinitekenna, gelah ula ia mate. Sebab ise merso, e ibereken kebebasan ntah pe hidup. Tapi adi tetap iakukenna kinitekenna, mekek ia, mersik ukurna ku Tuhan Jesus, si bagedi e la banci lang iukum. Jadi perban mbue kalak Kristen enda nadingken kinitekenna, makana maksud ras tujun penulisen surat Johanes enda emkap mpegegehi kerina anak-anak Dibata, tupung ia i bas kiniseran, gelah tetap ukurna, tetap kinitekenna kempak Tuhan Jesus. E maka nina Johanes jenda i bas Ketangkasen 2 ayat 10d, "Tetaplah kinitekenndu man bangKu seh terjeng mate pe, maka Kubereken rudang-rudang kegeluhen." Enda nina finalna. Jadi, tema arah Kata Dibata, subuk arah invokasio ogen teks khotbah, nina temana isehken man banta, Dibata engkelengi bangsaNa. Enda nina tema man banta i bas wari Minggu enda. E maka erpalasken tema enda, enda poin si peduaken si penting man banta, ise kin si maksud tema enda bangsa Dibata? Si pemena lebe Israel emkap bangsa Dibata, enda enggo jelas i bas padan si ndekah. Kata Ibrani ipake untuk bangsa emkap leom, leumin i bas bentuk jamak, ertina jumlah penduduk yang takluk kepada suatu pemerintah, suatu bangsa atau ras. Adi bas cakap Junani ntah pe Septuaginta, kitab Septuaginta, enda ipake kata etnos. Tapi goi nina enda ngataken bangsa si labo Jahudi. Jadi untuk orang Jahudi ipake kata leumim ras etnos i bas cakap Septuaginta, emkap bahasa Ibrani si terjemahken ku bahasa Junani. Israel e mekap bangsa Dibata, enda banci siden salah sada ayatna i bas Keluaren 1 ayat 9. Israel sebagai bangsa Dibata ertina maka Dibata enggo milih Israel. Dibata enggo nerapken Israel, Dibata enggo khususken Israel jadi sikerajangenNa guna nehken sura-sura Dibata i tengah-tengah doni enda, bage pe ate Dibata gelah bangsa Israel enda jadi usihen man bangsa-bangsa si deban, si gelari pe enda goyim, bangsa si labo Jahudi. Jadi persoalenna sitik kal bagenda, amin pe bangsa enda enggo ipilih Dibata jadi sikerajangenNa, jadi milikNa, tapi megati kal bangsa enda pe nulak peraten Dibata. Bangsa enda megati ngelawan Dibata, nadingken Dibata. Tapi amin bage gia bangsa enda erkiteken nadingken Dibata, nulak Dibata, tentu Dibata ngukum ia. Tapi tetap nge ikelengi Dibata, sebab Dibata ras bangsa enda enggo erbahan sada perjanjin si gelari konvenan, ertina Dibata me jadi isembah bangsa Israel, janah Israel tetap jadi bangsa Dibata. Lanai banci iceraiken ntah pe ilenyapken. Enggo perjanjin bage ia. Saja bas perjanjin enda rusur teridah kalak Israel enda la setia man Dibata. Tapi keleng ate Dibata. Tema nina ndai Dibata engkelengi bangsaNa. Arah apai dage enda teridah Dibata engkelengi bangsaNa? Tentuna lebe enda khususna bangsa Israel sendiri. Adi megermet kita perdateken Pustaka Si Badia, sada lebe keleng ate Dibata teridah man bangsaNa, bangsa Israel, arah Ia mbebasken bangsa enda i bas perbudaken Mesir nari. Jenari pengarak-ngarak Dibata i bas perdalanenNa nuju ku taneh Kanaan. 40 tahun bangsa enda erdalan arah gurun pasir, ipelihara Dibata bangsa enda. IbereNa manna, ibereNa daging leto mbelin, ibereNa inemen si cukup, e maka kehadiren Dibata arah tiang api ras tiang embun sebagai petunjuk man bangsa enda, gelah bangsa enda ola papag. E keleng ate Dibata. Ibereken Dibata 10 pedah sebagai aturen geluhna, gelah ratur bangsa enda. E maka malekat Dibata pe engkawali bangsa enda, maka tiap-tiap suku bangsa ntah pe kuta si bentasi kalak enda banci italuken Israel, sebab malekat Tuhan arah lebe bangsa enda erperang. E maka tersinget i bas Pustaka Si Badia. Sedekah kalak Israel enda nina erdalan 40 tahun, suari ntah berngi gia erdalan, sulampakna, selopna ntah pe sepatuna nina la lit mbungus, la lit ceda. Tentu luar biasa e. 40 tahun ipakena nina sulampakna, la mbungus, la ceda, tidak rusak nina. E pemeliharaan Dibata, em Dibata nehken keleng ateNa man bangsa enda, bage ia. Jadi seh ia itaruhken Dibata ku taneh Kanaan, taneh perpadanen. E pe tanda keleng ate Dibata man bangsa enda, berekenNa taneh si dem alu dadih ras tengguli. E lebe tahap si pemena Tuhan ngkelengi bangsaNa. E maka tahap si peduaken siidah maka bangsa enda asum ia ringan i bas taneh Kanaan, banci kerina inikmatina. Kai kerina si lit i bas taneh Kanaan, bage ia, banci kerina inikmatina, e pe tanda keleng ate Dibata. E maka masa pembuangen ibuang ka bangsa enda ku Asur ras Babilon. Arah sada dampar kita ngidah, hukuman itu ia hukuman, tapi je pe lit denga keleng ate Dibata. Sabap sekali pe kalak enda itamaken ku bas pembuangen, tapi muncul tokoh. Misalna asum kalak Israel ibuang ku Asur, muncul tokoh seorang wanita, Ester, si luar biasa kinitekenna, si pang ngasamken kesahna. Arah Ester Dibata ngkelengi bangsa enda, maka la ikernepken musuhna. Bage ka pe i bas masa Daniel, masa pembuangen Israel ku Babilonia, muncul tokoh Daniel si tuhu-tuhu tek erkiniteken man Tuhan. Tutung pe la ipanna, tamaken ku gua singa pe la panna. Maka nina Raja Babilon paksa e, "Ise la mehamat man bangsa si sembah Daniel, ia harus ibunuh." Jadi luar biasa keleng ate Dibata sekali pe bangsa enda i bas pembuangen. Jenari kenca mulih i pembuangen nari pe, kenca 70 tahun ibere Dibata mulih bangsa enda. I bas inganna mulih e nari bangsa-bangsa e melumbar mereken pemerena man bangsa enda. E Dibata kerina ngaturkenca. Jadi kegeluhen kalak Israel tetap i bas pemeliharan Dibata, tetap i bas keleng ate Dibata. Lit ibanna raja guna ngaturken kegeluhen bangsa enda. Lit ibanna nabi guna mpeseh katana man bangsa enda. Lit banna imam guna ngajari kalak enda beribadah, berbakti, ras masu-masu bangsa Tuhan. Jadi arah Ulangen ndai pe siidah iban Dibata jenda, maka asum Musa pagi mate, enggo itentukenna gancihna adalah Josua, e tanda keleng ate Dibata nandangi bangsa enda. Jadi bangsa enda tertib, tapi kenyataanna siidah, maka kenca kam mate Musa nina ras kenca Josue enda, makana bangsa enda nina itadingkenna aku. Itu masa zaman hakim-hakim. Bage ia. Jadi oratna min la bage. Adi enggo melala keleng ate Dibata, Dibata e erkeleng ate man banta, bagi banna man bangsa enda, seharusnalah kita enda situhuna meteruk ukur ras katawari pe mengucap syukur man Dibata. Adi man Dibata mehuli, maka la banci lang e tanda keleng atena man banta, bage ia. E maka si peteluken, kalak si tek, e me bangsa Dibata, enda i bas padan si mbaru. La Israel ngenca sebagai bangsa Dibata, di dalam dunia Perjanjian Baru, bas padan si mbaru enda ikataken, kalak si tek e, e me bangsa Dibata. Jelas je ikataken makana kalak si tek ntah pe tiap-tiap kalak si tek, e me nina bangsa pilihen imam-imam raja, artina imam-imam Dibata, imamat am, bangsa sikerajangen Dibata, 1 Petrus 2 ayat 9. Jadi, megati pe ikataken kalak, enda me Israel si mbaru. Perpulungen-perpulungen Tuhan, kalak si tek man Tuhan, em Israel si mbaru, bangsa pilihen Dibata. Jadi kita enda pe termasuk bangsa pilihen Dibata. E maka alu bage, Dibata pe teridah engkelengi kita, perpulungenna engkelengi kalak si tek si ernalem man baNa. E arah pe ka siidah keleng ate Dibata e, adi ia ikataken kelengi bangsaNa. Sada lebe mekap arah penebusen Yesus Kristus. Arah Ia milih kita janah ijadikenNa kita jadi anak-anakNa, jadi sikerajangenNa. Ertina jenda bagi kataken Paulus, adi kita anak-anak Dibata, sikerajangen Dibata, si enggo ipilih Dibata, berarti kita lit hakta nandangi Kerajaan Surga. Tegas je ikataken Paulus, i bas Epesus 4 ayat 1. Ope denga ijadiken Dibata doni enda, enggo ipilihNa kita jadi sikerajangenNa arah persadanta ras Jesus Kristus, gelah kita badia dingen la ersalah i lebe-lebe Dibata. Aku kuukuri kerna pemilihen Dibata si bagenda rupana luar biasa kuakap. Kupikir enggo ndauh irencanaken Dibata, bukan dipilih untuk hidup di dunia, menikmati dunia, labo ipilih jadi anak-anakNa bage-bage saja, labo ipilih jadi serayan bage-bage saja, tapi ndauh kupikir enda rencana Dibata, sura-sura Dibata, emkap nina gelah kita peatan i bas Kerajaan Dibata. Enda banci ka sibandingken i bas Epesus 1 ayat 11. Kita ipilih sebab Ia ersura-sura, gelah kita dat bagin i bas kai si enggo jadi sikerajangen Jesus Kristus. Jesus Kristus enggo kundul arah kemuhen Dibata, kita pe setiap anak-anakNa si tek man Kristus kundul ka pagi i bas Kinirajan Dibata ras Kristus. SikerajangenNa nina. Dat bagin kita je nina. Maka luar biasa je pemilihen Dibata, keleng ate Dibata man banta. La man kalak Israel si nai ngenca, man banta pe berlaku kata enda. Tole pe keleng ate Dibata man bangsaNa, man perpulungenNa, man banta. Adi sinen i bas surat-surat Rasul Paulus je jelas ikataken, kita iangkatNa jadi serayanNa i tengah-tengah perpulungenNa, karunia jabatan, Epesus 4 ayat 11. Ras bage pe ibereken talenta-talenta si khusus, talenta-talenta si erbage-bage ku tengah-tengah perpulungen Tuhan. 1 Korintus 12 ayat 8 seh ayat 10. Adi nina i bas 2 Korinti 9 ayat 11, la si ngenca ibereken Dibata, tapi nina kebayaken pe ibereken Dibata man banta. Nina katakenna, bayak kam i bas erbage-bage dampar geluh. Dibata si erbanca kam bayak i bas kai pe seh maka melumbar kam mere katawari pe. Tentu luar biasa e. Em pe termasuk juga kiniulin Tuhan man banta. Jadi sibayangken i bas nggeluh enda, ia, situhuna kita tuhu-tuhu kal nge bayak arah pemere-pemere Dibata man banta. Sibandingken nai kita nggeluh ras genduari. Nai kitik-kitik nge kita, uista pe sitik nge. Nai kadenta pe la lit, tapi gundari i luar biasa. Enggo lit rumah, enggo lit anak. Enggo ka debar dahin anak, enggo ka dat jabaten, uang masuk pe ras debanna kerinana. Tentu luar biasa e. Em keleng ate Dibata man banta. Jadi senina ras turang, tole keleng ate Dibata ipetangkas arah teks khotbah. Ketangkasen 12 ayat 1 seh 17, termasuk i bas teks khotbahta ndai, ayat 10 seh ayat 17. Adi sipegermetken je, dehndu nina, sekalak diberu ras kemulianna, e kap nina je ia ruisken matawari, e maka nina lit ka mahkotana, e ngatakenca kemulian kap e. E maka nina mehuli kulana, atena mupus sada anak, bage ia. Jadi enda, diberu enda, piga-piga tafsiren si oge kami, lit si ngatakenca ise kin diberu e, lit si ngatakenca enda Hawa, lit si ngatakenca enda adalah Maria. Tapi lit si ngatakenca buen, si ngatakenca enda adalah Israel. Enda lambang Israel si melahirken Mesias Juru Selamat manusia ku doni enda, bage ia. E keleng ate Dibata, e maka nina jenda ayat 3, lit ka pe nina musuhna. E maka nina teridah ka sada tanda si deban i langit nari, e me sada naga si galang megara rupana. Naga e pitu takalna janah 10 tandukna, pituna takalna e mahkotana, alu ikurna isarenna sepertelu bintang i langit. Salah sada musuh si erkuasa ras mahkotana, ras kuasana, bage ka ia. Jadi lit enda si mehuli, lit ka si la mehuli. E maka nina naga enda, tibaina katawari diberu enda ndai mupus maka anak si pupusna e kari itelen nagena. Juru Selamat yang telah dirancang oleh Allah itu, e atena ikernepken oleh nagena. Bage kap e. Jadi kata anak nina ndai jenda, nandangi tubuh i bas diberu enda nari, e nuduhken Yesus Kristus si ndahiken keselamaten i doni enda, em ia ertina anak si nandangi tubuh e, bage ia. E maka nina, kenca jenari anak e tubuh i bas diberu enda nari, ertina alu kata si deban, kenca diberu enda ndai mupus, e maka nina ia me pagi, ia me pagi si mpermakani kerina bangsa-bangsa alu ciken besi. Tapi bage ia tubuh, ngatakenca bage enggo dung dahinna i doni enda, ia irebut i bas diberu e nari, ertina ia ibaba Dibata nangkih ku Surga. Ia ibaba Dibata ku Surga, ku kursi kinirajanNa. E maka diberu ndai, bangsa Dibata, ia nina itamaken ku taneh si melungun, enda nggambarken penderitaan man bangsa Dibata, man anak-anak Dibata. E maka katakenna nina ndai jenda, diberu enda ndai itamaken ku taneh si melungun, nina dekahna ia je ikepkep 1260 wari dekahna. Kai ertina bilangen enda? 1260 wari ibagi 30 sama dengan 42 bulan. Em nina ngatakenca, ngelambangkenca masa si e me nina kalak-kalak si la erkiniteken banci ku pelataran Bait Suci, menginjak-nginjak Bait Suci Allah. Deba ngatakenca nina enda me kesempaten man Iblis guna erkuasa, nina nggombangi Dibata ras italuken pagi ia. Jadi, lit ka engko peken masana enda, masa tertentu kejahaten enda menguasai piga-piga waktu dekahna, termasuk je megombang man Dibata, termasuk je menyiksa kalak si tek man Tuhan. Ya, enda nina. E maka seterusna ikatakenna nina jenda, kenca si e jadi me perang i Surga. Malaikat Mikael ras malaikat-malaikatna erperang ngelawan naga e ras malaikat-malaikatna. Tapi talu naga e, e maka nina, naga si galang e isampetken ku darat, maksudna i Surga nari. E maka nina, ia me si maba kesusahen i doni enda. E maka labo mamang ateta dahndu enda, Surga terpaksa aman kin. Ise erban keributen i Surga, sampetken ku doni. E maka labo mamang ateta di doni enda melala persoalen-persoalen erbage-bage. Sop naga enda ndai lenga ibunuh. Ibereken denga kesempaten man bana guna erkuasa, tapi la i Surga, i doni enda. E maka labo ate mamang adi melala kiniseran si jadi man banta. Erpalasken sada ntah e pinakit korona enda pe, virus enda, ntah e ka kin ban ateku. Kai maka melala kalak erbual berbohong i bas doni enda? Kai maka banyak orang berdusta? Enda ndai guruna, melala ka nge pengikutna ras malaikatna. Naga tua enda ndai si gelari pe setan ntah pe Iblis, adi nin bas tafsiren, bage ia. Jadi si e langa ikernepken Dibata, em si maba kesusahen, tapi lebe sada bagin i bas Surga enggo aman, e maka nina ndai jenda i bas ayat 10 katakenna, "Kenca peperangen enda ndai kubegi sora megau i Surga nari, genduari me paksana Dibata engkelengi bangsaNa, genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja, guna Mesias si padanken Dibata." Tentu luar biasa, paksana Dibata engkelengi bangsaNa. Maka enda perlu si jemak, kai pe si terjadi man banta i doni enda, uga gia perbeben enda, pinakit kai gia lit, virus kai gia lit, tapi si inget makana Dibata tetap ras kita. Pihak kita adalah pihak menang adi ernalem kita man Tuhan, bage ia. Bahkan nina Paulus, kita lebih daripada pemenang. Saja melala kita percikcik, melala kita mbiar, mbiar teng situhuna man tambaren, bage ia. Langa pe seh pinakit i bas kita enggo kita mbiar, melala kalak bage ia. Jadi situhuna bage, tanda ciri-ciri kurang tek man kuasa Tuhan, bage ia. Tapi enda me dalinta erlajar. Sop nina jenda Dibata engkelengi bangsaNa. uga pe tak kecibal kegeluhen enda, kalak si ernalem man Tuhan tetap ikelengi Tuhan. Bicara mate pe nina, iarap-arapna kita arah kelbu si gelap, arah doni kematen. Tentu luar biasa nge bage kira-kira ia. Enda me jenda siidah arah ketangkasen enda, bukti tanda keleng ate Tuhan man kalak si ernalem man baNa. Jadi alu bage, enggo nde siidah arah ogen, arah teks khotbah enda, pelin-pelin nuriken tanda keleng ate Dibata. Jadi, Paulus ngatakenca i bas Epesus 3 ayat 18 seh 19, "Ertoto aku gelah iangkandu uga belinna keleng ate Dibata e." Adi kami ngatakenca, keleng ate Dibata e la tersipati. Uga ganjangna, uga belinna, uga bagesna, ras uga belangna. Maka nina Paulus, "Ertoto aku gelah iangkandu." Jadi adi siangkalah keleng ate Dibata e, keleng ate Dibata e labo tersipati, itu akan membuat hidup kita menjadi tenang di dalam keadaan yang tidak tenang. Sebab tek kita man pemeliharaan Tuhan bage ia. Saja masalahna ka tole megati i bas kegeluhen enda bagenda. Mesera siakap megati ngangkesa uga Dibata engkelengi kita. Nah, kita adi wajar-wajar rukur secara logika dahndu bagenda, perlu kita sen begen Dibata. Nuan-nuan kita, mejile si nuan, ergana pe jumpa mahal. Kai si dahiken sangap kita. Bage-bage ngenca sieteh Dibata enda engkelengi kita. Tapi kadangkala Dibata engkelengi kita la bage. Di luar logika, di luar pikiran kita, la terukurken kita. Contohna misalna bagenda. Adi Dibata erkuasa, uga maka kalak Israel ndai baba Dibata ka arah gurun pasir ah 40 tahun? Kabangken Dibata gia ma banci i Mesir nari ku taneh Kanaan. Dahndu pikirenta. Pikiren Dibata la bage. Tupung kalak ndai erdalan i bas taneh si mesawah pe, je ididikna. Je icidahkenna kuasana. Je ibentuk kalak enda erkiniteken man Tuhan. Bage ia, keleng ate Dibata. Tapi mesera man gati siakap ngangkesa. Kai maka adi kita erdosa Tuhan Jesus isalibken, kan? Nina je keleng ate Dibata. Tentu sulit ipahami megati. Kadangkala, adi jadi e bas kita, bujur nge kita, siban si mehuli bas kegeluhen enda, labo ise pe si buali si tokohi, toh kita banci kena pinakit, toh kita banci kena kiniseran bagi si alami Job. Kenapa orang yang saleh begitu? Kenapa orang yang beriman begitu seperti Job bisa mendapat penderitaan yang luar biasa? Apakah Allah itu tidak kasih? La kin Dibata kekelengen? Enda megati mesera siakap ngantusisa. E maka kopeken adi sinen bas kitab Job, sekalipun penderitaan itu jadi kepada orang yang beriman, lit sura-sura Dibata. Keri pe ndai si lit-litna kerina, iulihken Dibata ka erlipat-lipat ka man bana. Bahkan umurna pe itambahi Tuhan. Ise kin keberaten adi bage ia? Tapi adi megati lenga seh si idah finalna e, kenapa bisa begini? Engkai maka jadi bage? Engkai kal maka lawes kade-kadenta ndai erkiteken virus corona enda? Nande ras bapa lawes, tadingkenna anak, tadingkenna tegun lolo. Sulit kita jenda ngukurisa uga kerna keleng ate Dibata. Tapi sebagai orang yang beriman, kita percaya bahwa lit sura-sura Dibata si terulin man banta. Sebab jelas ndai ikataken tema man banta, maka nina, e me kap Dibata engkelengi bangsana, Dibata engkelengi kalak si tek. Jadi alu bage senina ras turang, uga kita merespon keleng ate Dibata. Dibata engkelengi bangsana, Dibata engkelengi kalak si tek. Uga kita merespon keleng ate Dibata i bas kegeluhenta. Si pemena lebe engkelengi Dibata, rikutken Kolose 3 ayat 16 nina, Kata Kristus si dem alu kebayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu, e lebe. Firman Allah itu harus hidup di dalam hati dan pikiran kita. Gelah ilayasina, iterangina rusur pusuh ras ukurta. Bage ia. E maka siajar-ajaren kam alu kepentaren, alu hikmat, e maka si peteluken, endekenlah masmur, ende-enden pujin. Adi cakap Junanina, humnoi, kidung pujian, nyanyian pujian. E maka di sinen kitab ende-endenta enda, adi kitab ende-enden si dekah, jelas je banna apai enda ende-enden pujin. Nomor 1 seh 14, 196, adalah humnoi, kidung pujian, ende-enden pujin, bage ia. Jadi humnoi, kidung pujian, ende-enden pujin enda isehken perpulungen, isehken bangsa Tuhan, isehken kalak si tek sebagai pengataken bujurna man Dibata erkiteken ia enggo iselamatken Dibata. E ia. E maka nina tole jenda ende-enden pertendin, kai kin bedana? Ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Ende-enden pertendin enda pe iendeken, cakap Junani ipake kata oide, pneumatike. Ertina, ende-enden pertendin si sumberna i bas Dibata nari, iinspirasi ntah pe iluminasi kempak manusia guna mpegegehi kalak si tek man Tuhan. Contoh, nomor 201. Malem ate tuhu-tuhu kalak si tek, si ernalem man Tuhan. Mpegegehi kiniteken e ya, la sebagai pengataken bujur. E maka nomor 195 i bas ende-endenta. Ise nge ndia banci si nampatisa? Yesus me kap terang kegeluhen. E mpegegehi kinitekenta ras kiniteken kalak si deban. Contoh si deban 174 i bas kitab ende-endenta. Jahwe me kap permakan. Ketika kita dalam situasi takut, ketika si begiken enda si endeken kalak, kita jadi megegeh, Jahwe kap permakanku. E maka harus enda ibedaken ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Lang melala kap tendu kelek e adi enda enggo kap puji-pujin kita, lang. Bas kitab ende-enden enda dibagi denga ia. Mana itu humnoi, kidung puji-pujian, ende-enden pujin, apai ka ia ende-enden pertendin. Ola kari asal sangkutken je kata Dibata enggo siakap ende-enden pertendin, langa tentu. Apai ka genduari dahndu, pai kata ndai, enggo mekarus kalak nusun ende-enden enda. Maka lanai bo sieteh kai si pegegehi, pokokna meriah ndai kenca. Pokokna meriah ndai kenca. E maka kadang-kadang lanai mengganti terbedaken kita. Ende-enden puji-pujin, ende-enden pertendin i bas muji Dibata, ras ende-enden sekuler si gelari pe Deling Sohgen nina kalak Jerman. Misalna kak ndu, lit nge deba latih kak kalak e rukur, perlu ia hiburen. Bicara ndeken kak ndu bunga rampe ah, kena ku bas pusuhna. Bicara ue-ue nindu marenda ntah labo bagenda mampa perdalan ni. Bage kira-kira. Kena ku pusuhna, tapi ia labo soal pertendin je bage ia. Dung ndeken e enggo atena megogo. Adi ende-enden pertendin la bage. Mbages perpanna, kuitna pusuh e, bage ia. Ntah pe kacang koro. Adi ndeken ah, melala kalak kontak. Sikap akap kalak. Tapi dung kari ndeken e, enggo ka bage ia. Ntah pe misalna bagi lagu-lagu Scorpion, Always Somewhere, ntah pe Still Loving You. Deng, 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 deng. Kena pusuh e. Tapi bage iendeken, entisik e, sedap iakap. Tapi kari enggo ka gulu dukur. Sabap engkai, si kuitna je, labo kiniteken, labo enda soal-soal pertendin. Bage ia. Jadi bagem kita merespon enda keleng ate Dibata, harus siendeken man bana ende-enden pujin Humnoi bage pe ende-enden pertendin, rende kita muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurta. E maka si terakhir, keleng ate Dibata si respon alu katante ngendeken ende-enden si mbaru man Jahwe. Kuga kin ende-enden si mbaru enda? Apakah enda enggo ndekah ntah mbaru? Kita dahndu bage ngenca pengertinta. Ende-enden si mbaru enda ertina, karena Tuhan itu setiap hari membuat yang baru kepada kita. Berekenna rusur keleng ate si mbaru man banta, perbahanenna mbaru man banta, e maka sipuji Ia arah ende-enden si mbaru, banci arah rende, banci arah perbahanen, bage ia. Perbahanen yang baru, berbeda dengan yang semalam, bage kira-kira. Beda ras wari si nderbe. Sekalenda bagenda ka aku gejapken ibere Tuhan aku, bagenda ka ia kuban i bas kegeluhenku guna muji Tuhan. Bagenda ka kuban man kalak si deban. Jadi itu udah hal baru bage ia. Jadi, bagem senina ras turang, arah minggu enda, minggu katanta enda, gelah iajuk kita rende guna ngendeken ende-enden si mbaru man Tuhan, erkiteken Dibata engkelengi bangsana, erkiteken Dibata engkelengi perpulungen, erkiteken Dibata engkelengi kalak si tek. Amin. Ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man baNdu, Tuhan, kataNdu jadi persinget man kami, gelahna kami ngendeken ende-enden si mbaru man Tuhan. Sebab Tuhan enggo engkelengi kami, kami sebagai bangsa pilihen Tuhan, si enggo pilih Tuhan, jadi sikerajangen Tuhan, emkap sebagai pewaris takhta kerajaan surga. Luar biasa keleng ateNdu, marenda, genduari, ras pagin pe enda kerina enggo iaturken Tuhan man bangsa Tuhan, man perpulungen Tuhan, man tep-tep kalak si tek si ernalem man Tuhan. I bas si e bujur nin kami man baNdu, Tuhan, ras pengasup ras gegehi rusur kami alu gegeh Kesah Si Badia, gelah i bas kegeluhen kami, kami tetap ngasup rende guna muji Tuhan. Bagenda pertoton kami, reh kami ku Kam, i bas gelar Tuhan Jesus, Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. E maka genduari ras kita ngakuken kinitekenta, nintalah dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari nikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Genduari sisehken persembahenta, em pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas man banta guna mereken persembahen nina, i bas Roma 12 ayat 1, "Endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Tupung sisehken persembahenta ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 302, menaken ayat si pemena. Seh paksana kita ertoto kerna persembahenta, bage pe ras iungkuti kari ku bas pertoton siapaan. Dage genduari mari ras kita ertoto. I bas pengujung kebaktin enda Tuhan, ersimuli kami ngataken bujur man baNdu, perban keleng ateNdu man kami, enggo ka ipengasupNdu kami guna megiken kataNdu. I bas kebaktin enda pe Tuhan, meriah ate kami, meriah ukur kami, ngataken bujur kami man baNdu arah kata ras perbahanen kami, e me kap arah persembahen kami si enggo ipepulung kami pe i bas paksa enda. Enda me keriahen ukur kami tole Tuhan, ipersembahken kami man baNdu. Pasu-pasu persembahen kami enda, ajari gerejaNdu makeken persembahen enda. Bage pe pasu-pasu kerina anak-anakNdu perpulungenNdu si ikut muat bagin i bas nehken persembahen enda. Tuhan Dibata si perkuah dingen perkeleng, ertoto kami man baNdu Tuhan, e me kap kerna ngawan-ngawan ni perpulungenNdu i belang-belang doni enda. Kam si masu-masu, bage pe ras kerina serayanNdu si nehken kataNdu si melayani i tengah-tengah doni enda. Tuhanlah tetap si mereken semangat si mbaru, gegeh si mbaru, maka ergiah-giah kerina serayanNdu i belang-belang doni enda, guna ndahiken dahin bagi si enggo iaturen Kam man kami sekalak-sekalak. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna kecibal ni perpulungenNdu, khususna GBKP Darussalam enda. Tuhan, toto kami, Kamlah tetap si mpegegehi kiniteken pengarapen ngawan-ngawan ni perpulungenNdu, gelah tetap ukurna ngikutken Kam, tetap atena ngikutken Kam. Bagem Tuhan, kegeluhenna si tep-tep wari pe iarak-arak Tuhanlah, bage pe ras pendahinna kerinana, Tuhan si masu-masu. Bage pe jabu-jabu ngawan-ngawan ni perpulungenNdu, nataplah Kam Tuhan, kerinana iperdiateken Kam. Sampati kerina jabu-jabu ngawan ni perpulungenNdu, lebih-lebih masa genduari enda, mbue kal si sulit akap kami. E maka, adi Kam nampati kami, melas nge ate kami tetap ndalani kegeluhen enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami kerna anak-anak perpulungenNdu, subuk si sekolah denga, si enggo tamat sekolah, si lenga dat dahin, si enggo dat dahin, si enggo erjabu, lenga jumpa tuah, si lenga dat teman nggeluh pe. Mekuah kal ateNdu, Kam jadi sukut i bas kegeluhen anak-anak perpulungenNdu enda. Kam si ngaturkenca kerinana, gelah banci anak-anak perpulungenNdu enda pe ngejap ia maka luar biasa keleng ate Tuhan ngarak-arak kegeluhenna. Em pe tole dalanna Tuhan maka ia kemalangen man baNdu, maka isembahna Kam selaku Dibata si jadi ingan penundalen kegeluhenna. Tuhan, ertoto pe kami kerna ngawan-ngawan ni perpulungenNdu si lit i bas keadaan sakit, ntah ia genduari tading i rumah sakit, ntah i rumah pe, ntah sangana lit i bas proses penyembuhan. Tuhan, mekuah kal ateNdu, sampati ngawan ni perpulungenNdu enda, si lit i bas keadaan sakit, ntah pe si paksana i bas proses penyembuhen. Kam si masu-masu ia, Kam si nggegehi kinitekenna pe, gelah i bas keadaan sakit gia, i bas keadaan kelemahen tubuh pe, ietehna ras igejapna maka labo ia itadingken Tuhan, erkiteken Tuhan erkeleng ate man bana. Gegehi rusur keleng ate kami enda ras bereken semangat pe, KesahNdu si Badia nggegehi ia, maka malem pe atena Tuhan. Bage pe ertoto kami tole man baNdu Tuhan, kerna Kerna kerina pengurus kategorial pe Kam si masu-masusa, lebih-lebih pe orang tua kami si lansia, Kam si mereken gegeh, Kam si ngelayasi ukurna, Kam si mereken kesehaten ras kejuah-juahen, bage pe kiniteken ras semangat tep-tep wari i bas ia ndalani kegeluhenna, jumpa pe ia ras keriahen kemalemen ate si rehna i bas Tuhan nari. Endesken kami orang tua kami lansia enda ku bas keleng ate Tuhan. Bage pe ertoto kami kerna ngawan ni perpulungen Tuhan, si erulang tahun i bas ketubuhen, tah pe i bas perjabun. Kam si masu-masu ia, Tuhan, gelah ermeriah ukur ia i bas umur geluh si tambahken Tuhan man bana. Beluh dingen pentar ia makeken umur geluh si ibereken Tuhan man bana, dingen la lupa pe ia mpermuliaken Tuhan. Bage pe si ulang tahun i bas perjabun, gejapnalah min maka Tuhan si ngarak-ngarak perjabunna, maka perjabunna e banci tetap harmonis. Bage pe hubungen bapa ras nande tengah-tengah jabu ras anak pe mehuli dingen sikeleng-kelengen. Ersada arihna ukurna guna mpermuliaken Tuhan i bas kegeluhenna. Tuhan Dibata si perkuah dingen perkeleng, ertoto pe kami man baNdu Tuhan, kerna keluarga Bapa Kris. I ja Tuhan, Bapa Kris ras Nande Kris enggo nadingken kegeluhen enda, nadingken anak, bage pe nadingken orang tua, nadingken perpulungen Tuhan, nadingken kade-kade. Tuhan, toto kami kerna anak-anak si tadingken Nande Kris enda ras Bapa Kris. Genduari pe ia, Tuhan, ikepkep Kam, tetaplah layasi Kam seh ukurna, megegeh ia i bas penadingken orang tua. Igejapna pe maka labo ia melumang erkiteken Dibata si nemani ia, si ngkelengi ia. Bage pe Tuhan, tambah-tambahken kesehaten, kejuah-juahen man kekelengen kami enda, anak-anak si enggo ibereken Tuhan ku tengah-tengah jabu Bapa Kris ras Nande Kris. Kerna Bapa Kris ras Nande Kris enda tek kami, maka enggo isikapken Tuhan ingan si mehulina man bana sue ras perbahanenna tupung ia nggeluh denga i ndube i doni enda. Bage pe Tuhan, kami kerina ngawan-ngawan ni perpulungenNdu ras serayanNdu. Bahanlah kami maka erdiate ka pe nandangi kekelengen kami enda, emkap anak-anak Bapa Kris ras Nande Kris, gelah alu bage rusur ka iperdiateken kami, rusur ka ipegegehi kami ia arah pertoton kami, bage pe ipegegehi kami arah Kata Tuhan si isehken kami pe man bana. Tuhan Dibata si perkuah dingen perkeleng, i jenda pe Tuhan ertoto kami man baNdu, emkap kerna kerina serayanNdu si ertugas i bas wari Minggu enda. Kam si masu-masu, Kam tetap si mereken kepentaren man kami, gelah meriah ate kami ndahiken dahin pelayanen i tengah-tengah gereja Tuhan. Pasu-pasu pe kerina serayanNdu, subuk pandita, pertua diaken, emeritus, ras naras pe. Kam tetap si ngajari kami, si pesadari kami, gelah alu bage meriah ate kami ndahiken dahin pelayanen i tengah-tengah perpulungen Tuhan. O Tuhan Dibata si perkuah dingen perkeleng, ertoto kami tole man baNdu Tuhan, kerna wabah virus corona COVID-19 si merajalela denga i bas kegeluhen enda. Aru ate kami kerna kegeluhen kami. E maka Tuhan, Kamlah hadir tetap i bas geluh kami, ngajari kami, gelah kami ola putus asa, tapi nggit kami megiken ras makeken aturen si ibereken pemerintah. Kami pe metenget dingen mejemet guna njaga diri kami, gelah min virus corona enda ula erkuasa i bas kegeluhen kami. Kuah kal ateNdu, angkatken Kam virus enda i bas kegeluhen kami nari, Tuhan. Bage pe Kamlah si ngapuli kerina keluarga-keluarga si nadingken kegeluhen enda erkiteken virus corona enda. Bage pe ertoto kami, Tuhan, nandangi pemerintahan kami, sampati pe pemerintahan kami, gelah ia pe ersada arihna kerina ngaturken rakyat si perlu enda. Lebih-lebih, radu ras rakyat pe, pemimpin-pemimpin kami enda pe ersada arih kami guna menangani virus corona enda. Bage pe Tuhan, gia lit genduari masalah wabah virus corona enda, i bas si e pe bahanlah maka megegeh kami nggeluh si sampat-sampaten, sok bage kap si ngena ateNdu. Tuhan Dibata si perkuah dingen perkeleng, toto kami kerna kegeluhen kami bas wari enda pe, Kamlah tetap si ngarak-ngarak kami, Kam si ngkelengi kami, gelah mejuah-juah kami i bas ndalani kegeluhen kami wari enda. Bagem Tuhan, kuah ateNdu man kami, sasapken pe salah ras lepak kami. Reh kami ku Kam i bas gelar Tuhan Jesus, pematang kegeluhen kami. Amin. E maka sisehken perpadanenta man Tuhan. Dibata tetap mereken kesempaten guna ngidah kiniulinNa, dingen mereken kinihagan man manusia guna njagai kiniulin doni enda. Erpadan aku, Tuhan, kuendesken geluhku man baNdu. Atatken aku tetap menanami kiniulinNdu, jenari pakelah aku njagai dingen manciken ulina bekas sinepaNdu. Sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken i bas Kitab Ende-endenta nomor 463, ayat 1 ras si peduaken. Genduari ras kita ertoto bagi enggo iajarken Tuhan Jesus man ajar-ajarNa, ninta dage ras-ras kerina. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Berkatlah, saksikenlah kiniulin Dibata, dingen pakeken geluhndu mpegena-gena doni enda, guna mpegegehi kam ndalankenca, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, demi dingen pegenakenNa doni enda, guna kemulian gelar Dibatandu si ni Surga. Dibata tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin.